Bakunzi ba Excellence TV twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda. Ngiye mugiye kumva muri aya makuru akaba ari Ishyaka Egide. RDF yagiranye ibiganiro n'aba defense attach baba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Igisirikare cy'u Rwanda RDF cyakiriye ba defense attach 30 n'umwe hamwe n'abafatanyabikorwa bakorera mu Rwanda mu kiganiro cyo kuwa gatanu cyari kigamije gusobanura ibijyanye n'umutekano. Ku cyicaro gikuru cya RDF ikimihurura, impuguke mu bya gisirikare zasobanuriwe ibijyanye n'umutekano w'imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Ibikorwa bya RDF byo kubungabunga no kugarura amahoro mpuzamahanga ndetse nuko u Rwanda rubona ibibazo by'akarere. Umuyobozi muri RDF ushinzwe ubutwererane mpuzamahanga mu bya gisirikare, Brigadier General Patrick Karorerwa, yakiriye neza abashinzwe ibibazo bya gisirikare muri za ambasade mu izina ry'umugaba mukuru w'ingabo. Yavuze ko ikiganiro ku mutekano bagiranye ari inzira y'ingenzi yo gukomeza ubwumvikane n'ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi. Ikiganiro cyakurikiwe n'inama nini yo kuganira aho abashinzwe umutekano bashoboye kubaza ibibazo, gushaka ibisobanuro no kungurana ibitekerezo. Perezida w'ishyirahamwe ry'aba defense attach Colonel Didier Kelema yashimiye amahirwe bahawe yo kwitabira ibiganiro, maze ashimangira ko byabafashije cyane kurushaho gusobanukirwa imikorere ya RDF ndetse n'ibitekerezo. Iyi nama yateguwe n'ishami rishinzwe ubutwererane mpuzamahanga mu bya gisirikare muri RDF, yitabiriwe n'abantu 31 barimo defense attach n'abafatanyabikorwa bahagarariye ibihugu 25 aribyo Algeria, Angola, Ubudage, Canada, Ubushinwa, Denmark, Misiri, Ubufaransa, Ghana, Ubudage, Ubuyapani, Kenya, Namibia, Nigeria, Ubuholandi, Pologne, Repubulika ya Korea, Uburusiya, Sweden, Turkiya, Uganda, Ubwongereza, Amerika, Zambia hamwe na Zimbabwe. Bakunzi ba Excellence TV, nanga dushoreje amakuru yacu y'uyu munsi. Turabashimira uburyo mudahwema gukurikirana amakuru yacu umunsi ku wundi ndetse n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi nka Excellence TV. Turabashimiye, amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao.